Kebuni yago latha kebuni yago hor subai tongmani nukjakha sorkari tangnok laithanai biswo abo haino mangpli nukmani Bangladesho tesha abo haino mangpli nugui tongkha Bangladeshni lokurok tangai hinke tabukhe Bangladeshni tongkosung lokurokni sungmungo klaikha hakotoni hapang Bangladeshni naikolai Mohammad Yunus no damburi chicharni bagui jora khatirwi rwkha kwtalkhe raida rwmani abo slayake hapangno tesha deramungo khiklai rinai hwnoi saktar mung rwkha tongkosung lokurok phiaba tangai abo hai sungmung kasaka Yunus hapangno tui tongkosung lokurok Bangladeshni kwtal hapangni kwtal raidani kahai tabungni simi restaurant chamung chana hwnke tebo 15% bet rinani nangnai ageo a bet 5% tongmani abo kwbang khlaiui 15% khlaika abono karibo driving license obo 15% bet kwbang khlaika aboni bagino joli laijak Bangladeshni tongkosung lokurok tei kwbangma manani saka tax bo kwbang khlai rwkha Yunus hapang gas cylinder ni rang kwbang khlai rwkha aboni bagino kebungmung khlaina bagui lamao ongkhorka Bangladeshni tongkosung lokurok bureau report kokhara।